Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Siku nabwera apa ground yapa. Namazaona stage kuti stage ayimanga bwanji. Zulolose kumagwa mashowers. Masiku awiri wa muyedza kuno sina libino ya. Komano kuti muziwe kuti Mulungu ali nafe. Tikakonza tsiku la lero tipange msonkhano wogwira mitambo. Olo Baibulo zinachitikapo ndeti. Mneneri wina wake anapemphera kuti dzuwa lisadani lisalowe. Dzuwa silinadani silinalowe. Ifeso mmene mwapezeka niyo pano sikubwera chonchi. Pemphero lathu linayankhidwa. Tinampempha Mulungu kuti kufuna tikacheze ku 3 ways. Komano kuti azathu ena azikakhala pa mvula sizigwira. Ena ndamasima ena matenda osiyana-siyana. Pemphero lathu walitani waliyankha. Ule mwana wa patron matilemekeza kwambiri. Msonkhano wako constituency kufika poti patron wachipani wabwera ndi ulemu waukulu. Tentambere mmanja wa patron, ule mwana wa patron. Ule mwapadera National Publicity Secretary. Msonkhano ufika poti National Publicity Secretary wachipani wapita pa constituency atilemekeza. Tito secretary ule mwana wa National Publicity Secretary taombele somanja. Ule mwana Deputy National Organizing Secretary landra ule mwana MP sabu mosi huko ku Planter North. Ule mu Deputy Economic Director ule mwa Regional Governor. Region yose limanja mwao. Msonkhano wako constituency koma Regional Governor tilinaye. Adi kwa saule muzio njoti manja mwa governor. Talandira sinalandira governor. Regional Governor takula njirani. Ataleta na usalipompwa na MC anja mwao na rep. Region yose achinyamata limanja mwao. Honorable Maxwell. Talandira sinalandire. Au mbele ni manja Honorable Maxwell. Ule mkwa kansa latu wakuno. Muntu sungango ibira aliyese. Chisime chimaoneka chakuya. Madza katani akapa. Wana wazao kwa matendikani ndo wako yemo. Akasa la mwakala nao zaka 60s. Tisa na mizani mbali hawa aisesa. Ikona na ikufuta kwa mbali hawa atani aisesa. Ule mwana wa kansala wala njirasi mnalandire. Ule mkwama mishado nose amene muli pano tia region ya ku district ule mwana moni nose ndendi kadosa opa osa opa tamfana dwet kapena difamna ntaife Osa foka. DK chaka chino boma Madam Fanadette. Dr. Daliso Kabambe chaka chino boma. Dr. Daliso Kabambe. Ule muso kwa inu nose anyamada atika na nosa amene mabwera. Obanda inyoso mkanosuka na chega. Afumu anayankula ananena kuti
Mwalo wake ndino mwelino limene ndale timabwera timayankhula inu makafunda timazasowa kuno siku masita. Ndizoona sizona? Ndizoona? Amanawa basa amanawa mafumu. Leno pa MP ni makansala amene maka ma MP amene mwavotera kunoko. Munamba mwavotera kwa MP wa ITM. Munamba mwavotera kwa MP wa ITM. Tivane red. Munamba mwavotera kwa MP wa ITM. ITM munayesa. Munayesa simnayeseko. Ndio kuna ku 3 ways. Tukufuna zinthu zisinthe kapena zikae chimozimozi. Ina chata bwera. Sana longeze kuti azamanga kliniki. Acha munavotera acha. Sana longeze kuti azamanga kliniki. Kliniki anamanga sana mani. Anamanga sana mange. Neno tivomerezane ndafu. Kawiri andale timatha kubwera pa malonga no masonkhano nthawi ya mavoti kuzapempha zambiri mbiri zonjeza zambiri mbiri ndicho ngati mulivotere apatroni lokha muzuwa kuti kuno ine kuima akandika chiwiri ulendo oyamba uja tinayima koma mulungu sanalolo tipite parliament atsogolera masankha ndani mulungu eti tikuvomerezana mene eti titaluza patapezeka kuti fesi napite ku parliament ambiri inu munadandaula ambiri inu munanena atibera yankhula mulungu nali liti limene lipipana wa mulungu tamvanado eti ife timadandaula atibera timanena kupita ndi komano chilichonse ineyo ndikuyima sopano ngati mtsogoleri wanu moopa mulungu mulemekeza mulungu modziwa kuti mulungu amene amasankha chani atsogoleri ndi chifukwa chake mukumbukira lipipa timalimbana pakati apo kwambiri kuchipatala ku health center zingwanga kuli mavuto timakakumana kumene kuti ndabwera ndi njwera zanga ndi cement wanga mpaka lipipa ndinoti ayi 1 MP atetayi mwakumbukira abeti ine ndasakhala basi ndasamba kuganiza kuti okay mulungu waloleza achikulira wakupita ku parliament ife tikulimbana nawo tifuna tizigwira ntchito za MP ndo tikulimbana ndi lipipa kamene wampitisa ku parliament wapitisa parliament nda mwayiona atu maibweti leno nthawi zambiri tikamayamba misonkhano ngati ino timatsogoza pemphero poyambirira timamalizanso ndi chani pemphero ndale tipanga zosiyana tamvanado eti ife achinyamata amene tili mu ndale ku Malawi tikuyenera tipange ndale zosiyana ndale zathu zikhale kusamala azimayi kusamala azipathu kusamala alongo athu tamvanado eti mukuziwa kuti ndibwererenso palipipa pomwe pacho mumaziwa kuti kuli mwana wina wake tsiku lina lake anakagogoda mwina kunyumba kwa lipipa ukapempha school fees anakapasidwa mukuziwa zimenezo eti amene aja mwina akanagogoda kunyumba kwa ine sindikanapasa tamvanado eti sindikanapasa kuti mwina sikuti ndadana nawo mwina kuma ndalibe tamvanado eti mwina wakanazakoza gogoda ine kulibe tamvanado eti timusiye mulungu akhale chani mulungu osaopa osafoka zonse zitakamba koma ulendo uno ndi wathu tamvanado eti ulendo uno ndi wandani wathu yengo zikuchita kuonesa kuti ulendo uno ndi chani wathu ndale imene titapange chonda UTM anayankhula kosa wakhansala tisanyoze mashado ena aja kuimacho tamvanado eti kanda TPP tisadani tisanyoze ka MCP sitikunyoza tamvanado eti ose aja kuimacha ndananu ndabale athu ndakulu athu ndazipathu tamvanado eti koma ifetu kuyima chifukwa chetu kuziwa kuti panthu amene ayimacha amene tingayigwire bwino constituency ndi ndani ndi ifeyo amene tingasamale bwino azimayi ndi ndani ndi ifeyo amene tingasamale bwino achinyamata ndi ndani ndi ifeyo ndi chifukwa chake tikutani tikuyima titonse eti osaopa osafoka
Malawi kunoku kuli mavuto azachuma tamvana reti sindilowa kwambiri kuza utsogoleri ifati ndi akuluakulu ena ine ndikhazikika kwa za constituencies za dziko kwambiri tina akuluakulu ena atambasula komano ndifuna ndingopempha nawo nthawi ya kampeni kukuchuluka zochitika nthawi ya kampeni kukuchuluka zochitika zinasomwera muzizi wenu kuposa ineyo achikulola chanena kuti kuvota ndikamozi kuti tizavoteso tidikira zaka zingati 5 koma Malawi kuno zinthu zikuyenda sizikuyenda kapena ku 3 ways kuno zinthu zikuyenda sizikuyenda le enanu mumapezeka kuti mwatengeka akakutengani kupita ku stadium akaukhazikani pa line chimanga cha boma koma achipani china chake azikutonzerani poni bavana deti ndi nthawi ya zisankho twino kuchitika zambiri bavana deti kukuchitika sojani zambiri amene munapita ku stadium kukalanda chimanga njala manyumba mwanu inatha inatha sinathe azimayi amene amakulembani aja achipani china chake sindichichula akumalemba kuti zanifi muwazimva eti azimayi afuna zikulemba ni zanifi alipo walandira kuno okay tiyerekeze kuti ena akanalandirapo amene analandira aja mavuto awo atali pobe ndati ndi nthawi ya kampeni tu yetu kuli zochitika zikuchitika zizichitika lene ndikupempheni chonde munthu asatilowe mutu ifwa cha ufa asatilowe mutu ifwa cha chimanga cha boma tamvanatu munthu asatilowe mutu ifwa chakuti atilemba pa list ya kunifi tamvana nifi ni ngongole komanso ndalama za nifi siza munthu siza chipani boma ile likusintha musazanene kuti sinakuuzeni boma likutani likusintha akakulembani za nifizi za kuchipanizi ngongole itasikuti itaifa choti taatrusa wa mboma sinanga mukulembana nokanoka boma likasintha otolera ngongole azakhalapo malina tamvanadwe ino ndi nthawi ya kampeni kukuchitika zochitika tikoseket asakwikeni mmavuto osaopa osafoka usaikidwe ndi mavuto tatimono ifa 100 days atsalayi kuti tivote atsala 114 days tamvanadwe 114 days kunoku kuti wezi kuno sitinganamizane kuti kuli chitukuko china chilichonse 5 years atayi palibe cha nzeru chachitika komabe toko anayesesa komanso tanena kuti tiziyamikira anzathu akayesesa beti MP amene ali panopa Honorable Pipa nda amene nthawi ya onsewu wachitika siyocho kusewayamba kumanja ucha wokuyamba nthawi ya Pipa ife tikanakonga kuti sewu umene uchawo ubwere usafike kuno mpambano umikize ku Living Waters koma ifo chokuti boma likulamulira kunoku boma MP wa UTM President UTM Tito Sebeti osaopa osafoka ziteka siziteka ziteka siziteka kalimoto kielekeze hii ndi kalimoto eti mayona hii kielekezo ndi kalimoto yatono ngekera panjira tikaitanene sikuta za ikoze asinganga tira na jani mekaniki sicho njoti siko la Malawi vuto ndi jani ikono za chuma sichocho vuto ndi jani za chuma kuti munthu akonze dziko linoli tikufunika kutsogolera kale odziwa za jani za chuma tikifanya ku UTM mtsogoleri wathu tikafire odziwa za jani za chuma komano ndanena kuti sinditambasula kwambiri nkhani imeneyo
ndimangofuna nditsindike kuti kunoku ngati constituency ndikufunika suti tamvanani kansala UTM, MP UTM, president sajani UTM. Achinyamata kunoko ndikuziwa kuli mavuto siyana makamaka anyamata mbiri mnapita ku skulu ntchito sizikupezeka. Anyamata ena simunapite ku skulu koma even mwayi wa business kuvuta. Ndi chifukwa chake MP akwenera kukhala kuti wakonkuno tamvana reti. MP akwenera kukhala wakotiko wakonkuno. Komanso munthu oti tikamvane osaopa osafoka. So tinema program tikatsekulira manifesto yathu tikapanga launch manifesto yathu yapa constituency titambasula mfundo zosiyana. For manifesto yathu yapa constituency ikwenera kukhalanso kuti ikuyenderana ndi manifesto yathu yachipani tamvana great. Ndi misonkhano ina tikayamba kampeni bwinobwino tipanganso launch bwinobwino constituency yathu. Koma ku 3 years kunoku ine ndikuziwa zinthu ziwiri zitatu. 1 achinyamata akusowa zochita, achinyamata akufuna kugwira sichoncho. 2 azimayi nawo sako 3 ways chimozimozi. Ena akuyesesa kuti atakati ake zimene zikuti zaduka. Azimayi nawo safunika munthu agwire mkono sichoncho. So kubali anyamata kubali azimayi tinima program. Anaso ambiri amaphunzira pamanja, ana akunambiri ndaba manja sichoncho. Pamanja ndikufunika tikhale ndi school fund, scholarship fund ya pamanja ya Fredo tamvana reti. Bayamba kale kulipira ma school fund ma primary school mose zimwangu amwinamo. Koma ya pamanja pali community 10 ndi primary. Bakweno ka scholarship ya Fredo ya ana apamanja primary komanso community 10. Tito secret. A patroni National Publicity Secretary kuno ku 3 years vuto lina ndi la madzi. Kuno anthu amavutika kwambiri za madzi. Komano ndizimene akulu afumu aja sindifuna ndikhale ngadandala kuti tikubwera kusalonjeza tamvana beti. Mafuta amadzi ine ndikudziwa afumu ndi mboni. Ena nonso mwina ndi mboni kuli zitsime zina zake tinakumba amomo ife. Kwa amene muli akuno kwa mtunda mukuziwa zilipo zitsime zoti tinakumba 2019. Ndimakumbukira ndi afumu atinapeza kunoku munthu oti atithandize mijigo. Tinampasa ndrama anathawa. Mukumbukira eti afumu amwima mukumbukira. Afumu wandimboni anga tikafuna tipange mijigo. Tinapeza munthu atika makaso komuno kumulimbira munthu chanasowa. Koma chimo la munthu mmodzi lisandipweteke tosi. Tamvana reti. Mavuto amadzi akuno ndikwaziwa. Manifesto yathu maplan mwathu nda kansala mavuto amadzi taikaso ngati priority tamvana reti. Osaopa osafoka pamapeto zonse isakatsazika. Ine nabwera kuno kuzulo nafotokoza mazulo. Ndifuna ndipempha azitsogoleri amene tikuyenda limodzi azitsogoleri. Matishet amene ineyo ndapereka ndi matishet amene ndikuona zikusiyana. Nsalu zimene ndapereka ineyo ndi nsalu zimene ndikuona zikusiyana. Ineyo osaopa osafoka zandiwawa. Ndikakaziyankhulira izizi kumbali ndilakwisa zandiwawa. Osaopa osafoka mtima umene uwu khalidwe limene lili ndi limene lili ku Capitol Hill, lili m'maofesi aboma, lilinso ku State House. Izi sazachitikeso izi. Ndakambirana ndi akansala kuyambira lero kumapita kutsogolo. Ndizikhala ndekha nsalu ndizikhala ndekha matisheti. Azimayi ena amabwera pano kumamanga mariheso kukukoma showers. Azimayi osana mvale sawu. Koma ife sawu tapereka. Izi zandiwawa.
anyamata ena amene vala ma t-shirt sana vale beno azisokolera meme kwenda na fefe awa sasa kitike usozi mazoa kuti mabuku kutoka kumanja ku 3 ways tala naye kidoka letu mazoa zimeze ena anaja drama asokoleni ngati awa watu hao naone sasa kitike usozi nizuma kezeka kuti takulizana kuti azimai 200 mabasi ufa okalandira 10 asokoleni ngati awa mutikulu kile simandibweteka osaopa osafoka izizi antazo nchonda meti masaka ngati ma MP ngati nduna ngati ma president amangozigundikira chilichonse oka apatroni mutikulu umazandibweteka izi ndeweza osaopa kubeza chairman watenga saufolo akazanya wabasa chibwezi cha mtundu wa jibasa chakwa jisa wa jibasa chakwa jibwezi osafoka izi zitese izi yitwemo ndi movement yitwemo ndi chipale chosiyana ndavana ndeti ndetonde ndakwira mwendo nonse amene mula dindo atsogoleri kuno samachitike zimezi osaopa osafoka tawe yatichera tinalembesa sinalembese September 16 September mafoda kabambe kuna aliko mafoda takabambe kuna aliko daone mafoda takabambe aliko wasaopa mavoti ya kansala pogani kuna aliko daone mafoda ya kansala adizimele peseti atsala masiku 114 tavanareti wasaopa mafoda nchana aliko eti akansala mukupempani tikafika boka wazithu tisikawatoka tonda akansala osaopa mazoti ku enanu ino mmadana ndi akansalawa komesala kwandawawa ola kwandamekana atumacha awawawa osaopa nifanyage no fizi ya mwana ndikabwera kuzabe mpaka fizi tawe pepani mami osaopa ine munthu akabwera zandipempha wa fizi sindimapereka kashi ndimakalipira ndekha ku skulu kuluma zitizo izi komanga tikamatenga maudindo tikhale okhulupirika tamvana ndeti sikomo kwambiri osaopa osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.